Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы программӕ «Земский доктор». Курдиӕттӕ бадӕттӕн ис ныр, ныр дӕр. Милуан сомы бӕрц фиддон райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Программӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Абон ис нӕ студийы, мӕ йын ныхасы бар дӕттын. Фатимӕ, де зӕр хорз. Бузныг, Феликс, раст зӕгъыс, конкурсмӕ ныридӕгӕн ис курдиӕттӕ бадӕттӕн. Ацы аз программӕ «Земский доктор»-ы бацархайыны фадат ис канд дохтыртӕн нӕ, фӕлӕ ма медицинон хотӕ ӕмӕ акушертӕн дӕр. Дохтыртӕ райсдзысты фиддон иу милуан сомы, иннӕ медицинон кусджытӕ та 500 000 сомы. Уый специалисттӕн у зынгӕ ӕххуыс. Сӕйрагдӕр та программӕйы руаджы республикӕйы районты ӕмӕ хъӕуты фылдӕр кӕнынц дохтыртӕ дӕр ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕ дӕр. Афтӕ Хӕдӕрцаты Светланӕ сси Алагиры районы ног хъӕудохтыр. Амбулаторийы ныридӕгӕн кусы афӕдзӕй фылдӕр. Это выплата, да, я как мать. Куыд ныййарӕг, афтӕ мӕ цоты фидӕныл тыхсын, уымӕ гӕсгӕ ме хцайӕ балхӕдтон зӕххы хай. Уый мӕ сывӕллӕттӕн сомбон пайда уыдзӕн. Ахуыр фӕдӕн Мӕскуыйы, кусгӕ дӕр дзы акодтон, фӕлӕ сфӕнд кодтон фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын. Уӕд базыдтон программӕйы тыххӕй дӕр, мӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтон ӕмӕ мын ам ног хъӕуы куыст ссардтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, программӕ «Земский доктор» Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц 2014 азӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ хъӕутӕм кусынмӕ ацыдысты фӕндзай специалисты. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бакусын фондз азы. Медицинский работник. Программӕ «Земский доктор» архайӕг фиддон райсыны фӕстӕ фондз азы дӕргъы кусдзӕн хъӕуы. Уый у программӕйы ӕнӕмӕнг домӕн. Ныртӕккӕ программӕйы архайынц дыууын ӕхсӕз медицинон кусӕджы. Курдиат бадӕттӕн ис дзуапдӕттӕг министрадмӕ. Районты фылдӕр нӕ фаг кӕны терапевттӕ, педиатртӕ ӕмӕ УЗИ-специалисттӕ. Вообще акцент. Фыццаджыдӕр нӕ тыхтӕ сарӕзтам Мӕздӕджы районмӕ, фӕнды нӕ, цӕмӕй сӕ дохтырты нымӕц фӕфылдӕр уа. Фӕлӕ конкурсы бацархайыны фадат ис ӕппӕт районтӕн дӕр. Программӕ «Земский доктор»-ы ххуыс у куыд ног куысты бынӕттӕ снысан кӕнынӕн, афтӕ ма нӕ республикӕйы медицинӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, дарддӕр дӕр хорзырдӕм кӕй ахаддзӕн цӕрджыты цардыл.